Salmo 20. Dasal nga pakiddaw to pangafu. Tabagan nakaparay na yafu, ta tiyempo na pasigariga mo. I Diyos ni Jacob paray na kwan, tuen naka nga palyaran. Idan nakaparay, to ufun nga maggafu ta templo na. Ufun nga maggafu ta bukig na syon iiyawa na. Paray na kwan, to alawatan na ngamin itabung mo ira. Anang ngamin isakripisyo ira ay makayaya sa. Paray na kwan, to ikaragatam mo ay iyawa na. An napatupalan na tamapya ngamin iplanom ira. Makukule kami nga magayaya may gafutan ni pangafu mo. Celebrami ta emmi padayarayaw ta yafu. Tabagan paray na yafu ngamin ikidawam mo. Ammo nga na, to iyafu ay pangafutan na ipatul nga pinili na. Iyafu ta masanto nga dyan na, ay tabagan na yaya. Idan na tadakal nga pangafu, megafu ta pakapangwa na. Ikarwan nga totolay ay ipaparayag da itakay da ira nga pakigera. Ikarwan ga pa, ay patagataga da ikabayo da ira. Ngem mamakatalo itam, tapakapangwa na yafu Diyos tam laga pa. Danaw nga tutolay ay mesidukal an na matomba. Ngem mangon itam an na manaddag tamaladda. Pangafutam mo ipatul o afu. Ipagagal minikaw ay tabagam mo. Salmo 20.